מחשיכין על התחום לפקח על עסקי כלה ועל עסקי המת להביא לו ארון ותכריכי נוכרי שהביא חלילין בשבת לא יסבוד בהן ישראל אלא אם כן באו ממקום קרוב עשו לו ארון וחפרו לו קבר ייקבר בו ישראל ואם בשביל ישראל לא ייקבר בו עולמית ואם בשביל ישראל לא ייקבר בו עולמית. Donc c'est une Mishnah. Donc les fakar risquent à mettre, un homme il peut se tenir donc au niveau du Troum Shabbat pour pouvoir penser, réfléchir comment il va s'organiser pour les besoins de la Kala, pour les besoins de l'enterrement, le Motzei Shabbat s'il y a un enterrement. Barminan, Marchirim les fakar risquent Kala. Donc un goy chez Vichalin Beshabbat, un goy qui a apporté des flûtes le jour de Shabbat, Lo Ispod Ben Israël, d'après Rashi Lo Ispod Ben Leolam. Parce qu'à l'époque de la Mishnah, on avait l'habitude de faire des oraisons funèbres avec des flûtes. Donc étant donné que... alors si les flûtes viennent du Troum, si ça vient du Troum, si c'est dans le Troum Shabbat, on peut être Sofet Bayem Aparkar Israël, Bimotzei Shabbat. Mais si les flûtes ont été apportées en dehors du Troum, alors on ne pourra pas. Et alors là, est-ce qu'on doit attendre de vérifier chez Yasu ou lo alors, c'est ce qu'on va voir. Asulo Aaron vechafru lo kever. Si le goy, on a construit un cercueil, on a creusé une tombe pour un goy, alors on peut enterrer un juif dedans, mais Motzei Shabbat. Mais vim bijvil Israël. Mais si on a creusé pour un juif, si le goy est creusé pour un juif, lo ikaverbo olamit. Là, on n'attend pas Virdeshi Yasu Motzei Shabbat. Là, c'est de manière éternelle, on ne pourra jamais enterrer un juif. Donc, Khalilin, Klinigun, Khalulin. Donc, des flûtes. Shekolad Meorer Abechi, Lo Ispod Baem Israël, Knasaou, Mishun Eon Chamilta Shvijil Israël Uv'u, Elimken Baou Mimakom Karov, Elimken Noda Lanu Beveru, Shebaou Mimakom Shebetoch Atrum. Velo Evia Mechutz Letrum. Aaron La'atzmo, Shikever Bonochri Olimko. Voilà, sous la Aaron, Khafro Kever. Donc si c'est pour le goy, on peut y enterrer un juif. Si c'est pour le juif, on ne pourra jamais y enterrer un juif. Alors pourquoi est-ce que j'ai été amené à voir cette Mishnah là? Alors, il y a une Gemara dans Betzad Avkav Dalet. Vilcheta Nochi Shevi Doron l'Israël Biyom Tov. Amarav Papa, Ilcheta Nochi Shevi Doron l'Israël Biyom Tov. Imiesh Moto Amin Mem Choubar Asur, Laerem Nami Asurim, Birdeshi Asur. Vin Men Moto Amin Mem Choubar, Tochatrum Mutar, Chos Letrum Asur. Baba Bijil Israël, Ze Mutar l'Israël Acher. Donc là on a un long Rashi, on ne peut pas le faire maintenant. Alors Chos Letrum Asur, Loshama Titam Mekubal. לא שמעתי טעם מקובל בדבר זה, דאם משום מוקצה, אז המים מותר לישראל אחר, ואם משום שנעשה בו איסור בשבילו, אם כן לישראל אחר נמי אסור. דנוכי שהדליק את הנר בשבת, טען בשביל ישראל אסור, כמו on l'a déjà vu. ולא חלקו בינו לבין חברו, ויש לומר לגבי איסור תחומים דרבנן לא אחמור כולי. עדיין אם אסרו על זה, ok, bon. Alors, le Roche, il dit, alors, où le Roche? Alors, le Roche, voilà. Alors,
Firashi Asur l'école Israël, Birdeshi Asur, Shiloyene Memelechet Yom Tov. Velevi Rabinutam, Shiperesh Mishum, Shema Yomar le Nochri, la vie Yom Tov, Shiochal Laerev Miyad, Mistaber Shemutar l'Israël Acher Miyad. Velo Hashinan, Shiomar le Nochri, la vie Bishvil Acher. Den Adam Chote Velolo. Vead Elo Kamar, Mutar l'Israël Acher. מיד כדי כאמר במחוץ לתחום, כיוון דיבור ביום אסור לאכול בשביל שעה מועטת, בכדי שיעשו לא חש להאריך. לפי רבנו תם, יבשל בשבת נצטרך להמתין לערב בכדי שיעשו, דאכל לכאן מגזר מידי. ואם אין ואותו המין במחובר, בתוך התחום, מותר חוץ לתחום אסור, ואין צריך להמתין לערב בכדי שיעשו. לפי הראש, donc c'est très important, אם הוא בא מחוץ לתחום, לא צריך להמתין במוצאי שבת בכדי שיעשו. דלא יחמירו חכמים, אלא בדבר הנעשה בו איסור דאורייתא. ואין לחוש שמה הביאו הנוכרי דרך רשות הרבים, סרטאיה או פלטאיה. דלא שכיחי אינה רשות הרבים, דשישה רבים בוקעים בו. ועד אתנן בפרק, donc la Mishnah qu'on a vue, נוכרי שהביא חלילין לא יספוד בהם ישראל במוצאי שבת, עד כדי שיבואו ממנו, עד כדי שיבואו ממקום קרוב. Aval imba mechous les troum, on ne pourra pas les utiliser. Là-bas, on ne dit pas que c'est motar berdeshi asu. Shanim il t'a des met, d'avchatafé. Tandis que ce qui concerne le mort, c'est quelque chose qui va se répandre, c'est quelque chose qui va avchamilta, c'est-à-dire que les gens vont en entendre parler, donc les gens vont comprendre. Ve'akol yodim shebijilamet et oui, tout le monde va comprendre que c'est pour le mort que ça a été apporté. Donc ils ont été gozer que même les motzei Shabbat, on les utilisera pas. Vachmour tafé kedetnan atam. Imasa no kever b'Shabbat b'jil Israël ou kever bo olamit. Velo shari berdeshi asu. Donc pour le maître c'est spécial. De la même façon que pour le kever on est mahmir, de la même façon pour les khalilim on est mahmir. והרב אלפסי כתב בתשובה, דעה ובא מחוץ לתחום צריך להמתין ברדי שיעשו. לכן כתב ספר התרומה וספר המצוות די נסמוך על מה שחילק רי באמת. משמע שרי סובר שאם זה לא מדובר באמת, אז משמע en tout cas לפי הראש, en tout cas לא צריך להמתין ברדי שיבוא, ברדי שיעשו. Et la Mishnah de Shabbat pour Khalilim, c'est particulier, parce qu'on parle de Met. Et l'autre Mirchamim, il a d'abord chez Nasa, Boiso Doraita. Vadetnan Noriche et Khalilim, donc c'est particulier. Ou Mistaber qui devrait rire, Kevan chez Matino, Bekever chez Nasa, Bijul Israël, d'Assur Olamit, ou Bechard Varim, Chaussé, Bijul Israël, qui gon Mino et Mchouba, Moutar, la Reberdeshi Assur. Asgameva Mechous Letroum, Yesh Lechalek, donc Yesh Lachmir. Pour le maître, mais il n'y a pas lieu d'être marmir lorsqu'il s'agit d'autre chose, et donc mutar miyad. Frère Mouchar midulu kamar chos letrum asurim la red birdeshi yasu. Velo mistaber le memar de aisura de leel kaid imke nemar av papa birdeshi yasu besof dvarav vayakayat tarvayu. Et la vadaï midiskir birdeshi yasu amina bemchubar mechlal deeno mino bemchubar shari. La erev le altar. Vedavar sheno mino bemchubar shuval Israël biyom tov rishon shel Rosh Hashanah katav araz alevi. זל שנשאר לפניך מלוניל, זל וישבו שמותר ביום טוב שני מפני שאין עליו שום איסור הכנה ולא איסור התלוי בקדושה שנאמר קדושתה אריכתאי. אלא כן כנסה הוא שמה יאמר לו להביא ודיו שכנסו אותו בראשון וכן יום טוב ראשון ראשון ושבת. מזה יש ללמוד ומזה יש ללמוד דכל שיאמר לו להביא ודיו כל שכן דלא בעינן מרדי שיעשו. ובא בשביל ישראל מחוץ לתחום מותר לישראל אחר. ועד אמר אם יש מאותו המין מחובר אסור, לא ממי אכילה דאסור, אלא אפילו לטלטל דמי אסור. דלא חזי לאכילה וכמוקצה דמי. אבל הבא מחוץ לתחום, אף על גב דאסור באכילה, מותר בטלטול, כיוון מותר לישראל אחר. אלא להגות השרי די, אבל בדבר הבא מחוץ לתחום בשבת אסור אפילו לישראל אחר, וגם לערב ברדי שיעשו. Bon, ça c'est ramené dans le Bet Yosef.